finally phaitongmani. Hambai, tini ino news media, print media tei press media phai manjak phaimani. Tinini rally chwng je khlaimani ino je goto bigoto 16 December Khumulwngo kaisa TPF bai songchajak Patal Kanya Jamatiani twi dulma bai oro kaisa program khai thantani obo Human Rights Day, actually Human Rights Day 10 December ongmani, kintu adino uddesho pronodito bhabe Patal Kanya Jamatiani jeta TPF dol bo oro phaiwi without permission oro ekta school mato cricket match chole tongmani oroni chwrairok oro bok rally khainai hinwi jabardasti phai bok oro disturbance create khaiwi bok oro rajani uporo chini Tipra Mothani uporo kaisa kok silchajakha. Actually chwng mone khaio ei je ghotna oboni pesone ekta gobir chokranto tongwi mano je bortoman BJP IPFT CPM totha Harmat Bahini CPM ar jumlabaji BJP IPFT bokno Patal Kanyano modot rogoi uma hai khe bok samung sitra kharina bagwi chini Tiprasa bai thansano sabaina bagwi uma hai chokranto khai tongo. To Patal Kanyani bini je background chwng sai mano, bini kuno supporter kwrwi Tripura rajyogo. Bo je bigoto chwng 30 tarigo je somoy chini rajani twi dulma bai Jontor Montoro je Greater Tipraland dabi somorthone je somoy chwng oro choba khaina thang, oboni pore koyek din por Patal Kanya bo oro NRC hini tiyoi bo oro choba khaina thamani. Bo tama khai thangkha oro boroni rang mankha, bo flight bai thamani sobo rang chubakha. Totally oro BJP IPFT ni modot tongo hinwi chwng mone khaio. To agami dino umhai ekta durgotna jate ta wngthong, Tiprasa chwng tabok rajani twi dulma bai, rajani ideology bai, sudu Tiprasa na, ei rajyer somosto ongsher manush ekhon sudu jonojati na, onnanno jatirao ekhon rajar adorshoke manyota diye ekhon sobai Tipra Mother songe samil ase. Tai agami dine jate ei erokom punora ghotna jodi na ghote, er jonno amra ekhon sobai prostut asi er lorair jonno. Actually, je Golden Jamatia je ba aphuru samani TPF ni ongoi, TPF ni bongni je abo ki political party na, abo ki kuno ekta gundaraj party, aboni adorsho ideology chwng saimaya. Golden Jamatia bo je samani je bini je kok, bini kuno politically kuno idea kwrwi, bo Patal Kanyani modode bai BJP IPFT ni modode bai bo oma hai khe.